Inyambalala yabantu ixabe kumnyango wee-ofisi zikamasipala ePolokwane nokumise unikezelo lweenkonzo okulandela izihlobo zokuba amagosa alomaspala aqesha izihlobo nezalamane zawo engakhathalele ukuba ngubani owufaneleyo umsebenzi. Abasebenzi bakamasipala ePolokwane bamkelwe ngendlela bebengayilindelanga ngale ntsasa. Eliqela labaqhankqalazi sekulithuba likhalaza ngokuqeshwa kwabantu kulo masipala betyhola ukuba kusetyenziswa urhwaphilizo nokuqesha ngokuzalana. Bathi baza kulivala iliziko de izikhalo zabo zivakale. We are here because there is corruption in the municipality. They are hiring their cousins, their boyfriends, their kids. We are here to shut down the municipality because of the corruption that is happening here. There's too much corruption in Polokwane municipality. Masipala usigxeka bukhali isenzo sabaqhankqalazi sithi lo mba udlule. But congratulations. Confirm that no one is working today, because today when we woke up, when we came to work, we found that the municipal gates are closed. So what is happening now, we have handed the situation to police. Abahlali banethemba lokuba sizakhawuleziswa isisombululo ukuze kuqhutyelwe nenkonzo eluntwini.